Коронавирус ма руадзыны тыххӕй Уӕрӕсейы Федерацийы арӕнтӕ Уӕллаг Ларс ӕмӕ Дӕллаг Зӕрӕмӕджы пунктты рӕстӕгмӕ ӕхгӕд ӕрцӕудзысты. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц барадхъахъхъӕнджыты управленийӕ. Сӕрмагондӕй, Уӕрӕсе ацӕуыны бар ис ӕрмӕстдӕр дипломаттӕн, минӕварады кусджытӕн, ӕппӕтадӕмон организациты минӕвӕрттӕн, фӕсарӕйнаг бӕстӕты цӕрджытӕн ӕмӕ йӕ хӕстӕджы зианмӕ фӕсарынмӕ чи цӕуы, уыдонӕн. Уыимӕ Уӕрӕсейы фӕлхасадмӕ цӕстдарды цӕгатирыстойнаг хайад Паддзахадон арӕны сӕрты уадзӕн пунктты фӕкарздӕр кодта санитарон цӕстдард. Дохтырты бон басӕттын кӕй нӕу, уыцы коронавирусы ныхмӕ бӕстондӕрӕй кӕнынц алыгъуызы дезинфекци. Фӕсарӕнтӕй чи цӕуы, уыдоны ӕнӕмӕнг хъӕуы хигъдауӕй 14 боны хӕдзары фӕбадын. Уагӕвӕрды хӕс чи нӕ кӕна, уыцы закъонхалӕгмӕ кӕсы административон ӕмӕ ма суанг уголовон ӕфхӕрд. 8 801 дыууын 68 Ахӕм у ӕвӕстиатон бастдзинады номыр нӕ республикӕйы, кусы ӕхсӕвӕй-бонӕй.